Çekilmişsin. Sağ olun. Ha hünkârım. Mazur görün. Yevmi mevludunuz mübarek olsun. Gönül isterdi ki saray ahalisiyle birlikte, saray camiasıyla birlikte mumunuzu üfleyip pastanızı keselim, lakin olsun. İnşallah, bir lafımı kesmeyin sultanım. Lakin hele bir İstanbul'u fethedelim. O vakit işte neydi o? Lokma, pasta. O vakit keseriz hünkârım. Sek çalışanları kullarım. Buyruğumdur. Doğdun Serkan, iyi ki doğdun Serkan. Sultan güzel. Serkan. Yetişine yandı. Serkan.